abamenyeshamakuru bose baramenyesha ntibafise ntibashika kubakana ubumenyi kubera yuko murazi uno munsi makuru tuzirenga abamenyeshamakuru rero bose ntibashikira ku buhinga ngurukana bumenyi kugira ngo bamenye yuko ari itangazo ritumye ko abamenyeshamakuru kugira ngo baje muri aya mahiganwa bogerageza rero bagasohora amahiganwa bakayagwiza muri radiyo ikaronka iryo higanwa kugira ngo abamenyeshamakuru bose bitabire bose bahiganwe bose bipime babone aho bagejeje nivo y'umwuga bakora wo kumenyesha amakuru. Ibi bigo bituraba bijejwe abamenyeshamakuru bwaba umushikiranganji bwo kumenyesha amakuru y'abasense yaba ishirahamwe ry'abamenyeshamakuru b'abakenyezi AFG yaba ikigo c'abamenyeshamakuru Maison de la Presse nuko bogwiza inyigisho kugira ngo baduze ubumenyi bw'abamenyeshamakuru bakiri bato uno munsi kugira ngo ejo canke hirya y'ejo bazobone yuko hari urugero bageze kuko biraboneka ko uno munsi abamenyeshamakuru benshi ntibashasha abari bahahora twebwe turiko turakukuruka bisaba yuko rero inyigisho amahugurwa abandanya rwose kandi bakavye kugira ngo twebwe turiko turava mu nzira tuzoronka abadusubirira tuzoronke abakora uno mwuga wo kumenyesha amakuru atari asubira kwidoga yuko bari ku rugero rwo hasi. Iyo umumenyeshamakuru yitabiriye ihiganwa nk'iryo ashobora kubona abandi ukungenda bashobora bariko barakora umwuga wo kumenyesha amakuru gutyo agashobora kongereza umuvuduko canke umurindi yisunze amategeko agenga umwuga wo kumenyesha amakuru. Kambere tahawe na AFJ canke ishirahamwe ry'abarundi ry'abamenyesha amakuru b'abakenyezi mu Burundi. Icivugo cari uruhara rw'abakenyezi b'indongozi mu guhimiriza abakenyezi mu gisata ca politiki. Rero umunezero ni mwinshi cane, ego ni ryambere ndonse aka gashimwe ino i Burundi cane cane gahawe n'ishirahamwe AFJ. Umunezero nkuko nabivuze mugabo biratera intege. Mu mwaka uheze naho nyine nari nashoboye gutanga igikorwa canje ariko cedonka ikibanza ca kane, ariko ivyo vyarampaye umwete canke vyaranteye intege kugira ngo nshobore kubandanya. None rero Imana ishimwe ndashoboye kuronka ikibanza ca mbere.